Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 27 tarík, 5 mac, 2025, mongolbaror hóboror mazé onora beggúnore istekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolore. Terrorism bagi AA ye Shan State or mazé hoicca murubbi ar maiyafuain ókkolore bola zuri goríyore hamot goladde yíanot pablik ókkolor horotal. USA r High Commissioner loiyóre Bangladecor oitta sorkaror Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus loiyóre Rohingyar mamalar uore mocuwara. Myanmar junta military sorkar loiyóre ar Russiar sorkar loiyóre uggwá razi robbot sign, zibá niki international levelot mazé zaiyóre ekzone arekzonore basai loibar. Spainor dawot European dec ókkol, Urduni ar Arab country dec ókkol zedún asé, enne beggúnore Israelore sat diyóre Gazat mazé zulum ottacár goríyore zadde inore bondó goríbar. Hóboror kula Arakan State ot mazé ze cóor gín niki terrorism bagi AA ye kobza goríyore laikké de cóor innin hás goríyore Pyongyang cóorot mazé asé de manúic ókkolor fuain cuain ókkol zetará niki hoicca morotfuain ar maiyafuain 18 bosórottú lata 40 bosórot tará asé itarare ar 18 bosórottú lata 25 bosór foijjonto ni zetarare asé itarare só bola zuri goríyore hamot goladde yíanot mazé Tengengot tákoiya pablik ókkolor torfóttun miliyóre terrorism bagi AA ye bola zuri goríyore manúic ókkolore ar itarar hoicca fuain ókkolore hamot lodde yíanor uldha horotal goríyore giyé. Itarar torfóttun aró hoiyóre giyé de ei terrorism bagi AA ye zeén niki behusuri family ókkolor manúic ókkolore ar guñça guñça family ókkolore bondi goríyore laikké itarare toratori eri diyóre zaibolla dabi goijjé. Endilla ar zetará niki hamot gólibálla issá nogorér itarare bola zuri goríyore hamot nogólaibolla yó dabi goijjé. Héndilla zetarattún hamot gólibálla issá tákibo, ítara hamot góliyore zaibo de buli hoiyóre. Héndilla ar terrorism bagi AA ye bola zuri gorédde ennan honó kanun nái buli hoiyóre ei pablik ókkolor torfóttun hoiyóre giyé. USA r High Commissioner of International Religious Freedom, USCIRF or Chairman Stephen Neckel loiyóre Bangladecor oitta sorkaror Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus loiyóre Bangladecot mazé zedún dormo ókkol asé, dormo inin beggún freely zar dormo te te gorí zai faribálla ejazot ókkol diyóre zaibolla mocuwara goríyore giyé de yíanot mazé hás goríyore Bangladecot asé de over 1 millionor uore mozlum Rohingya ókkolor crisis zennan niki mamala asé yíanor uore yó mocuwara goríyore giyé. Héndilla hás goríyore Bangladecor Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor torfóttun USA High Commissioner on International Religious Freedom or Chairman ore aros goríyore giyé de Rakhine State ar fura Bormar mazé ze civil war ókkol soliyore za, ei inore cántir torfe aniyore zaibálla kucíc goríbálla aros goríyore giyé. Héndilla aró hás goríyore United Nation, UN ot mazé ekkán cómore mukoror goríyore hás goríyore Rohingyar mamalar uore mocuwara goríyore zaibálla zeto toratori fare eto toratori goríyore Rohingyar mamalare faisala goríyore zaibálla yó aros goijjé. Héndilla zendilla niki Bangladecor Rohingya refugee camp or mazé hodi beca nojuwan fuain ókkol asé, zetará niki acáre hárai félaiye, abar Bormar mazé zaiyóre itarar acáre wabes restore goríyore héndilla uggwá insánor zibon hísabe háraiyóre zai fare fán, zeto toratori fare eto toratori itarar mamalare faisala goríyore zaibálla aros goijjé. Bormar zulumkur junta military sorkar loiyóre, Russiar sorkar loiyóre uggwá razi robbot sign, zibá niki international level or torfóttun zaiyóre honó ek decor uore zodi ki héndilla pressure ókkol aiyé dóile zendilla niki Russia lla yó Ukraine or uore zulum ar goríyore giyé de yíanor mazé arrest warrant nelaiyé, héndilla same Bormar junta military sorkar lla yó Argentinar court ottu óite héndilla ICC, ICJ ttún óite ei Bormar janta militeri sorkaror oror levelor zimmadar ókkol héndilla Min Aung Hlaing héndilla ítar lamat zetará asé ítararé arrest goríyoré zaibálla arrest warrant melaiyé dé héndilla íinottún basibálla ekkán dece arekkán decoré international levelot mazé zaiyoré basai loibálla uggúa razir uore sign goríyoré giyé. Zibá niki e sign íba goríyoré giyé dé Bormar torfóttún Russiar mazé Myanmar Legal Affair Minister, Union Attorney General Thida Aung International Legal Forumot mazé házir óiye dé íbar mazé razir uore sign íba goríyoré giyé buli hoiyóre yó hóboror mazé lekíyoré aiccé. Spain or dawot European dec ókkol zedún asé enninóre cóo héndilla Arob dec ókkol zedún asé enninóre Israelor sorkaroré pressure diyoré Folostini ókkolor uore zulum ottesar goríyoré zade ar lorairé bondó goríyoré zaibar mocuwara. Héndilla mocuwara íbar mazé Israelor sorkare Folostini ókkolor hána héndilla faní héndilla tel ókkol héndilla dabai cútor héndilla fottí kánor jinícoré bondó goríyoré laikké dé enninóre kúli diyoré zaibálla hás goríyoré European dec ókkol zenin asé ennin Israel lói bicí dháke baicá hodún dec ar Israel lói taalukat asé dé hodún dec ennin beggúne miliyoré ei Israeloré pressure diyoré ei Folostini ókkolor uore zulum gorédde enninóre céc goríbálla aros goríyoré giyé ei mitingot mazé. Héndilla Spainor Foreign Minister José Manuel Albares torfóttún clear goríyoré hoiyóre diyé dé ki buli hoilé ei Folostinot mazé insaniyotor modot gúlto nodedde ennan ekkán furafuri zulum goríyoré zadde hoiyóre elan goijjé. Héndilla aró hás goríyoré kes ennan UN foijjonto ni solaiyóre nizaibóu dé diyan dé zenin niki France ar Saudi Arab New Yorkot mazé yó héndilla ei yián lóiyoré conference ókkol goríyoré zabou buli hoiyóre Albares torfóttún mocuwara íbar mazé yó hoiyóre giyé. Global Rohingya Forum USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.